Dr. W. F. Kumuyi ta aƒeme ɖaa fi ka ke ne lea mina mi katã míaƒo asikpa do dza na Mawu ƒe amea. Church has said, Praise Hamea me be kafukafu ne Mawu. the Lord bless everyone. Aƒetɔ ne yra nya dometɔ ɖe sia ɖe le ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔme. What he can do, Ye nu si ke what Mawu only can do, atem ye ɖeka ko atem awɔa ele wɔ ge le agbewo me service le subɔsubɔ of this tɔxɛ ya me Sunday yi ke in wɔm míele Jesus' ŋdi ya name. le Yesu ƒe ŋkɔme. My heart goes out Ke to everyone nye dzi online, ga everyone gale in mi ame the yiwo katã le eduta, connected with ame yiwo us. katã le The ɖeka wɔm Lord kpakple mi le radiowo bless dzi kple your mɔɖaŋusenu vovovowo dzia mele mia gbɔ eye esi ke mia katã míele dzu le subɔsubɔ tɔxɛ ya mea, Mawu ayra mi le Yesu ƒe ŋkɔme. Gblɔna be amen. Let's pray together. Mina mia katã míado gbe ɖa fofo. Míagade akpe na wò ɖe ŋkeke ya tsã, akpe na wò ɖe subɔsubɔ ya tsã, akpe ɖe dɔ yiwo wɔm nèle na mí, dɔ yiwo nèwɔ va yi nègakpɔtɔ le wɔwɔ ge, akpe ɖe ɖaseɖiɖi yiwo katã míese ta. Mawu medo gbe ɖa be Miracle nukunuwo at the same level and le at the ɖoƒe point of need. vovovovowo yiwo míenya yiwo kpɔm míelea gawɔe na ame sia ame vovovovo le ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔme. De dzidzɔ amewo ƒe dzi me, tsɔ nukunu de amewo ƒe agbe me, na wo nya nakpɔ me vava le ame sia ame ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔme. Mawu míeda akpe be nèwɔe na mí vɔ le Yesu ƒe ŋkɔa dzi míedo gbe ɖa le. Gblɔ nam be amen. You are blessed. You can Woyra wò, woyra wò, bɔbɔ nɔ anyi fa ŋdi ya. Míalé ŋku ɖe something unique. nu vevi aɖe, nane yi ke le tɔxɛ yi ke meva me kpɔ, nane yi ke to vovo yi ke Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nusrɔ̃lawoa womekpɔ naneke tɔgbe nenema kpɔ o. Eye keke mi ke me míele egbea yi ke me Kristo ava va nɔ kaka trɔ dzoa, nyagblɔɖila yiwo nɔ anyi va yi eye wova kaka va dzoa, womekpɔ nu siawo dometɔ ɖeke kpɔ o. Womekpɔ ɖeke kpɔ o ye esɔ kpakple ŋutɔtrɔ be eto yi ke dzi Kristo yi, ye afi ma Kristo ƒe nɔnɔme trɔ le eƒe nusrɔ̃lawo katã ƒe ŋkume ye Mose ɖi tso dziƒo va, Eliya aɖi tso dziƒo va eye Petro akpɔ be e menye Mose ya. Yohanes kple Yakobo woame tɔ̃ ma woakpɔ be Eliya ya la eye wokpɔ Yesu hã woaƒe xɔnametɔ eye womekpɔe le nɔnɔme ma me kpɔ o eye enɔa Yesu ƒe ŋkume gbemagbe keke klẽm le dzo dam abe ŋdɔkutsu ene eye yeƒe awuwo fu tsitsitsitsitsi ale be efu ale gbegbe ame aɖeke ŋutɔ mate ŋu aɖee agblɔ o. Ema nye Kristo ƒe ŋutikɔkɔe yi ke ɖiɖi va toa dzi ye Petro ŋlɔe da ɖi le eƒe agbalẽa me be nye ŋutɔ meɖi ɖase, nye ŋutɔ mekpɔ teƒe ebe ɖe míawo ŋutɔ míekpɔ teƒe, míekpɔ ŋutikɔkɔe yi ke mímekpɔ kpɔ o ke azɔa tɔtrɔ ma yi ke va Yesu ƒe agbe mea, nu ka ta wòva eme ɖo be yeatsɔ gblɔ nya ɖe yi ke le dzɔdzɔ ge le agbo me ŋuti. Amenua mele de dzi dem le ŋdi ya o. Nyati eve wòle be míalé ɖe tame gbãtɔ ye nye tɔtrɔ. Nyati velia ye nye agbe ƒe tɔtrɔ. Ne kpɔ Kristoa, ne kpɔ tɔtrɔ le eƒe agbe me, ne kpɔ amegbetɔa ne va Mawu ƒe asi mea, ewɔ numetoto tɔxɛ, numetoto ɖeke mewɔ kpɔ o, numetoto yi ke to vovo, nu yi ke medzɔ kpɔ o. Nu yi ke medzɔ kpɔ le ame ɖeke ƒe agbe me o la ye nye tɔtrɔ. Ne etsɔ nyati ve mawo tsɔ ne kpɔ tɔtrɔ, ne kpɔ tɔtrɔ yi ke va Kristo ƒe agbe me, ye kpɔ tɔtrɔ yi ke va eƒe agbe me la, nyati ve ma, mídi be míalé ŋku ɖe eŋuti, míalé ŋku ɖe ŋutinya ya ŋuti, nu yi ke dzɔ ɖe Kristo dzi, míakpɔ tɔtrɔ yi ke va toa dzi, ye míakpɔ nu yi ke amegbetɔ ate ŋu asrɔ̃ tso eme. Eye nu yi ke dzɔ ɖe Kristo dzia, mexɔ se be la va wò hã wò agbe me. Eye Yesu ƒe tɔtrɔ, Yesu ƒe agbe ƒe tɔtrɔ, míakpɔ tɔtrɔ ƒe egomekpɔkpɔwo ale yi ke Kristo te ŋu trɔna me. Ele kpea tata nya ma yi ke nye Kristo ƒe ame ƒe agbe ŋutinya tɔtrɔ ƒe nutete vovovowo. Ale yi ke Kristo trɔna ame ƒe ŋutinya vovovowo eye ne míekpɔ Yesu ƒe dɔwɔnawoa, Magblɔ nɔ be tɔtrɔ ɖe gegem ɖe wò hã agbewò me le ŋdi kanyi ya, eye ale yi ke agbewòa le fifia ne gogo Yesua. Ŋusẽ yi ke le Yesu sia, ŋusẽ yi ke le Kristo mea, ele nɔnɔmewò trɔ ge loo. Wonɔ Yesua kpɔm le anyigba dzi nenema, eye ɣesiaɣi nenye be wokpɔ Kristo la, Kristo tso Nazaretitɔ lae ko wokpɔnɛ. Wokpɔna Kristo me ke tso Kapernaum. Wonɔ Kristoa kpɔm ko be ame ko wònye nɔ yewo hã yewo dome vɔ. Gbemagbe yi ke woyi ɖe tɔtrɔtoa dzia, enumakea, Wokpɔ aleke nu sia nu trɔ, Yesua ƒe nɔnɔme trɔ, eye wokpɔ kaka be, O, Yesua ye ƒe nɔnɔme trɔ ɖekea? Ele ɖe fia be Yesu ƒe nɔnɔme trɔ tso dzɔdzɔmetɔ va ge ɖe Mawu ƒe nɔnɔme me. Ɛhɛ, yeƒe nɔnɔme dzɔdzɔmetɔ ya, etrɔ zu Mawu ƒe nɔnɔme. Eye ele ko abe nu yiwo katã kpɔm míele, abe aleke wò amegbetɔ, nye hã, nye wò hã mía katã míle, míele ko ene nenema. Nenye be Mawu tɔtrɔ ƒe ŋusẽ ya ege ɖe agbewò mea, magblɔ na wò be dziƒo ƒe nɔnɔme la ge ɖe mewò. Gblɔ na le aƒeme ɖa be, Amen. Aƒetɔ la Medo gbe ɖa be nu yi ke nye anyigba dzi tɔ aɖee ɖa le mewò, atsɔ dziƒotɔ ade mewò. Agbewɔla nɔ klẽ, agbewɔla nɔ si zo, agbewɔla nɔ da dzo miamiamia, kaka ŋutilãwo gã hã le zeze ge tso gbea dzi, tso anyigba dzi tɔ me va ge ɖe Mawu me tɔ me. Azɔ ɖe, míaƒe agbea, esi ke míele agbea le anyigba dzi ɖekea, Nu kawoe dzɔna o? Míkpɔna dɔlélewo, lãmegbegblẽwo, mateŋuiwo, gbɔdzɔgbɔdzɔwo. Ŋ, egaɖo mo ŋutɔ hã, mímegate ŋu azɔ nyuie ɖe o, elabe dɔlélea eva gbɔdzɔ mí. Dɔléle va gblẽm le ame, amegbetɔ ƒe agbe ŋuti. Gake nɔvi, se ɖa, se ɖa, ne èva Yesu gbɔa, èɖo aɖo xɔse be ŋusẽ aɖe li yi ke lolo wu ŋusẽwo katã, ekɔ boo wu ŋusẽ sia ŋusẽ. Yesu ma ate ŋu akɔkɔ wò tso dɔléle me va da ɖe hayahaya me, atsɔ ana wò gaɖeɖe. Yesu ana be lãmesẽ atrɔ su asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ta nutete yi ke li be woate ŋu atrɔ wò nɔnɔme, Yesue wɔnɛ. Nua etɔ matsɔ fia mi le mawunya ya me. Nu gbãtɔ, miakpɔ Kristo si ke trɔna ame ƒe nɔnɔme la ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe gãnyenye. Evelia yi ke míakpɔa, míakpɔ mawunya yi ke tso ŋutikɔkɔe ma me yi ke le nu fiam mía ame yiwo nye yeƒe nuwɔwɔwo, Petro, Yohanes, Yakobo. Wokpɔ kakaka be Aƒetɔ, ne le alea, mímatso o la, míawɔ agbɔdɔame tɔ Ɖeka nenye tɔwò, ɖeka nenye Mose tɔ, ɖeka nenye Eliya tɔ. Ekema. Biblia be alilikpo gã ɖe va tsɔ wo dzi. Ŋutikɔkɔea eva etrɔ do wo tsɔ wo dzi ye egbe aɖe ɖi tso dziƒo Fofo la gbɔ be esia nye vinye si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu le o. Miɖo to eyama. Eye Mawu le gbɔgblɔm na nye kpakple wò be enya yiwo katã le asinye be magblɔ na amegbetɔ ƒomea katã. Nyae le asinye magblɔ na nuwɔwɔwo katã le anyigba dzi la, Yesu me metsɔe do. Metsɔ nya de eyama me, eya gbɔ nyemelɔ̃a nu lena o. Nyati le eme ma. Ta Mawu le gbɔgblɔm na wò se gɔme nyui ɖe be ɖe nyae le ye Yehowa Mawu si yeagblɔ na amegbetɔ ƒomewo katã. Enya ma yetsɔ na Yesu. Ta ne le di be agbea, ɖo to Yesua. Ne be yeava gbɔnye le dziƒoa, ɖo to Yesua. Aha. Ne di be yeaɖu fia kpakplem, aɖu fia kpakple le ƒe 1000 be fiaɖuɖua me la, ɖo to Yesua. Ne le di dzidzɔ manyagblɔ la, ɖo to Yesua. Ne le di dzidzɔ yi ke nu dzidzeme mele, dzidzime mele nɛ o alo kekeme mele nɛ o la, ɖo to Yesua. Nu velia ye nye nusɔsrɔ̃ alo mawunya yi ke tso nusɔ ŋutikɔkɔe ma me le vavam na míame yiwo katã nye Mawu ƒe nuwɔwɔwo, nuwɔwɔawo. Eye nu ka wòle be míawɔ? Loko nagblɔ be, Aƒetɔ, mele to dzi. Mawu ƒo nu nam. Aƒetɔ ƒo nu nam. Elabe nya yiwo katã le asiwò nam le anyigba ya dzi alo tsɔe ɖe agbe mavɔa mea, nyati mawo katã le Yesua me. Miɖo toe. Nuwɔwɔ katã miɖo toe. Nu tɔ̃lia ye nye ŋutikɔkɔe ƒe nukunu. Ŋutikɔkɔe ƒe nukunu. Nu ka adzɔ ɖe dziwò egbea? Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe ƒe nukunu dza dzɔ le agbewò me. Edza dzɔ le agbewò me. Ŋutikɔkɔe ɖe dza ge ɖe agbewò me. Mele kpɔ nukunua tso Mose yi ke ku ƒe akpe akpewo va yi do ŋgɔ be Mose ma nagazɔ mɔ tso dziƒo kakakakaka. Petro be wòagakpɔe ye Petro le kpɔe be a mikpɔ nya ya ɖa. Egɔme nye be Biblia nyateƒee. Kpɔ Mose ɖa, ekue. Eƒe akpe akpewo va yie vɔ azɔ egafɔ, egatso dziƒo tso ŋutikɔkɔe me va. Mele kpɔ nuku ɖe ŋdi ka nyia, mele kpɔ nuku ɖe le gbɔwò le aƒea me ɖaa. Ewɔ ame ma yi ke le ɖo to gaƒoƒoea mea, Yehowa be nukunu ɖe le gbɔwò la, gakpɔ mekpɔ vɔ lo. Eliya ya dziƒo be tasiaɖamewo va eye va kɔkɔe ta ame yiwo katã gblɔna be nu yi ke dzɔ ɖe nu ke dzɔ Eliya dzi hã eye amewo be yewo le dzi be fi ka wole hã. Nɔvi, na amewo te kpa nya kpa nyawo kakaka nu ke dzɔ. Kasia Eliya ye ma dziƒo be tasiaɖam kɔkɔ tsɔ dzo. Vɔ Eliya ma kea ye gatrɔ ɖiɖi va. Mose do tso dziƒo va, Eliya ɖi tso dziƒo va. Nɔvinyewo hã, nukunu la ɖi tso dziƒo la va. Ta naneke ŋutɔ menye ma mɔxenu o. Egbegbe, egbegbe, nane le ɖiɖi ge tso dziƒo tso Fofo la gbɔ la va na wò. Ava nam o la, gblɔe nam, gblɔe nam be ava nam, gblɔe le aƒea me ɖa, ava nam. Nukunu aɖe va na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye kpɔ Israel ƒe anyigba, aleke anyigba keke ye etowo li vovovovovovo, ye to ɖekaɖeka ame 20. Eliya ɖi tso dziƒo va, Mose ɖi tso dziƒo va. Nu ka ta mava yi ɖe Neftalitɔwo gbɔ? Alo ame bu ate ɖe Isaka ƒe toa me vɔ. Teƒe ma tututu ye o. Teƒe ma ye Mose ɖi va, Eliya hã ɖi va le. Ye teƒe ma tutututua? Teƒe yi ke nèle fifia. Hallelujah! Nukunu ma la ɖiɖi kaka la va nɔ gbɔwò le afi ma. Ta nu tɔlia yi ke míakpɔ le teƒe tɔlia nye ŋutikɔkɔe ƒe nukunu to Mawu ƒe amenuveve yi ke trɔna ame ƒe ŋutinya la me. Gbɔ va akpa gbãtɔa gbɔ yi ke nye Kristo ƒe ŋutikɔkɔe kple. Yeƒe gãnyenye yi ke trɔna me. Mateo ƒe ta ame 70 kpukpui gbãtɔ. Ebe le ŋkeke ade megbe la, Yesu tsɔ Petro, Yakobo kple nɔvia Yohanes kpe ɖe eɖokui ŋuti. Wokplɔ wo yi ɖe eto kɔkɔ aɖe dzi, wo ɖeɖe. Kpukpui ve, eye eƒe nɔnɔme trɔ le woƒe ŋkume, eye eƒe mo le keklẽm sigbe ɣe ene, eƒe awuwo fu tsitsitsi abe kekeli ene. Kpukpui etɔ̃lia, eye kpɔ ɖa, Mose kple Eliya woɖe wo ɖokui fia wo hele dze ɖom kplii. Nu ame etɔ̃e matsɔ fia mi le teƒe ma. Nu gbãtɔa ye nye nukunu kple gãnyenye yi ke le ƒe nɔnɔme tɔtrɔa me. Nu velia, gɔmeɖeɖe ɖeka ye le ŋuti ne míawo hã míekpɔ tɔtrɔ ye. Nu tɔ̃lia, yeƒe dɔdeasi yi ke le esi be woatrɔ míaƒe nɔnɔme. Aƒetɔ atsɔ nane de agbewo me. Nu gbãtɔ lé ɖe tame ye nye nukunu kple gãnyenye yi ke le yeƒe nɔnɔme ƒe tɔtrɔ me. Eya mexlẽ mi fifia va yi vɔ. Petro velia, Petro gbãtɔ, Petro velia ta gbãtɔ kpukpui 60. Egblɔ be ke elabe menye egli siwo wokpa kple aɖaŋu la yome míawo míedze o, esime míena mienya míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe ŋusẽ kple eƒe vava la boŋ, ke boŋ míenye eƒe gãnyenye. Enye ma gãnyenye. Kpukpui 70lia, elabena exɔ bubu kple ŋutikɔkɔe tso Mawu Fofo la gbɔ esime ele se nyagɔme nyi ɖea, ebe Yesu xɔ bubu kple ŋutikɔkɔe tso Mawu Fofo la gbɔ esime nenem gbe sia ɖi tso ŋutikɔkɔe gã nyui la me va egbɔ bena, ame sia nye vinye si nye melɔ̃a nu le gbɔ o, si dzea nunye. Kpukpui 80lia, eye mía ŋutɔwo míese gbe sia tso dziƒo. Míese, Petro, nye Yakobo, ya Yohanes, mía katã nye ame etɔ̃a, ebe míese. Menye nu wònye ame ɖeka va le gbɔgblɔm ne nɔvia be ese gbea ao. Ebe mí katã míesee. Wò hã nèle gbe aɖe se ge le ŋdi ya. Ne ese Mawu ƒe gbea, agbewòa tɔtrɔ la ge ɖe me. Abe aleke Petro, Yakobo, Yohanes wose egbe sia la, eye wokpɔ ŋutikɔkɔe ma, ɖikeke yi ke liwo katã le dzime na woa, ɖikekeawo katã wololo dzo la. Nɔvi, ne wò ŋutɔ nèse Mawu ƒe gbe, Mawu ŋutɔ ɖe eɖokui ke tsɔ fia wò. Eta Mateo ƒe agbalẽ tame 70 mea, ebe ŋutilã kple ʋue meɖe nya ya fia wò la Petro, negbe Fofonye ke le dziƒo la ko ye ɖe sia ke tsɔ fia wò. Eye eyi edzi tsɔ yi edzi le ema godo azɔa, Petro, Yakobo kple Yohanes la, wogava se Mawu ŋutɔ ƒe gbe zi ɖeka be esia nye vinye la, si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu le o, vinye akogo la. Eye ebe esi ke míese gbe sia tso dziƒo, esime ke míeli kplii le to kɔkɔe la dzi, le to kɔkɔe la dzi, eye ebe medo gbe ɖa be wò hã nawɔ ŋutikɔkɔe be dɔ le agbewò me le ŋdikanyia. Nu kawoe Mawu dze wɔ le míaƒe agbe me? Nu gbãtɔ, azɔ mínya be dziƒo ɖe li. Ne ame aɖe le gbɔgblɔm na wò be eka ɖe edzi be dziƒo lia, nɔvinye gblɔ be dziƒo li. Nenye bena mísubɔ Mawu kakakakaka wɔ gbogbo yawo gbogbo yɔ kaka vɔ eye dziƒo meve le oa ɖe, ao naneke ŋutɔ mele nenema o. Dziƒo li lo. Afi si ke Mose ɖi tso va, afi si ke Eliya ɖi tso va nye dziƒo. Fi ka gbea ɖi tso vɔ? Dziƒo. Ta akpe ne Mawu be dziƒo li ŋutɔŋutɔ. Ye Aƒetɔ le gbɔgblɔm be yeyina teƒe dzra ge ɖo ɖi na wò loo. Eye afi ma yi ge mele. Yi ge loo. Mía katã míele mía nɔnɔewo kpɔ ge abe aleke Mose kpɔ Eliya le afi ma, abe aleke Petro, Yakobo, Yohanes wokpɔ wo la, míawo hã míakpɔ mía nɔnɔewo. Me hã nàkpɔ nye hã le afi ma, eye ema nye ŋutikɔkɔea ƒe nu nyuiwo kple nukunu yiwo katã ye le eme. Nu velia nu ka míagasrɔ̃ le eme o? Míagakpɔ gɔmeɖeɖe kpakple nu nyui yi ke le eme ne wotrɔ míaƒe nɔnɔme. Nɔvi, nu ka ta nu yiwo katã dzɔ ɖo? Nu ka ta nu yiwo katã va eme ɖo? Mía katã míenya be míaƒe Mawua ŋusẽwo katã le esi eye yeƒe ŋusẽ ƒe nya yi ke xlẽm míele ya. Nɔvi, eye ke Mawu wɔ xexea Petro menɔ mekpɔ dzɔ haɖe o ɖe. Yakobo, Yohanes, wo hã womekpɔ dziwo eyime ke Mawu wɔ xexea o ɖe. Wo hã woxlẽ kpɔ be Mawua ŋusẽ le esi. Naneke be wɔwɔ mesesẽ nɛ akpa o. Woxɔ nya ma dzi se. Vɔ fifia ɖe, kpɔ ŋusẽ yi ke Aƒetɔ Yesu Kristoa Mawu ŋutɔ ɖe ɖe go ye wòna be Mose kpakple Eliya woɖi tso dziƒo. Vɔ dziƒoa, mía ŋutɔ míekpɔ kaka fi ke dziƒo ɣletriviwo kple dzinuviwo li tso anyigba gbɔ ɖa. Ekpetsi geɖegeɖe akpe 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 nanewoe. Nɔviwo, vɔ ŋusẽ le Mawu si be wòaɖiɖi Mose tso kekekeke dziƒo boo ma wòaɖiɖi va anyigba dzi. Nɔvi, egɔme be ɖe nu geɖe le eme la míasrɔ̃ la, gɔmesese ka le esi na wò? Egɔme nye be ne Mawu ɖo be yeawɔ nane le wò ewò ma be agbe me ɖe, ewɔ ge godoo. Naneke ŋutɔ mexena mɔ ne Mawu o. Yehowa ƒe dɔmenyo, naneke mexena mɔ nɛ o. Eliya, eƒe akpe akpe akpewo va yi eye Mawu gakpɔtɔ dzrae ɖo wògakpɔtɔ nye Eliya me eƒe nɔnɔme metrɔ o. Mose hã ƒe nɔnɔme metrɔ o. Eye wodze sii, nɔvinye, ne mekpɔ wò le dziƒo la, nenema pɛpɛpɛ ale nèle fifia nenema wò hã nanɔ ema. Nyemale ŋkume bubu kpɔ ge le afi ma va be nɔviŋutsu ye ya, nɔvinyɔnu ye ya, ame ya ɖeke ye ya, asimesi ya ɖeke ya, ame ya ɖeke ya. Ŋkɔ ɖe? Alo ao. Ale pɛpɛpɛ me nèle me dzesi woa, nenema pɛpɛpɛpɛ ke megele kpɔ o ge vɔa, ŋkuwò me aganya kpɔ, aganɔ keklẽm, aganɔ dzo dam, ye nànyae be dziƒo ƒe mo ma xɔ ge nèle gbe ma gbe. Aleluya! Eye nàgblɔ be, Ao, akpe ne Mawu, be akpe ne Mawu be ɖe mele Yesua me kakakaka, meva le Yesua gbɔ, ye ŋutilã nye ya, lãm, ŋka dɔléle ɖeke maganɔ lãme nam o, eye anyigba dzi ƒe nu ƒe fukpekpe ɖeke maganɔ eme o. Ele anyi ŋutikɔkɔe ƒe ŋutilã naxɔ gbe ma gbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔviwoe, emae nye nusɔsrɔ̃ míate ŋu asrɔ̃ le eme. Eye nu yi míagasrɔ̃ nye be ɖe Mawu ɖo ŋusẽ ate ŋu adzra mí ɖo, ate ŋu alé be na mí kaka va se ɖe nuwuwua le Yesu ƒe ŋkɔ me. Azɔ, leke nu yawo va eme ɖo? Tɔtrɔ ka Mawu ate ŋu awɔ fifia le míaƒe agbe me o atsɔ dzra mí ɖo na ŋkeke mavɔ ma o? Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 5, kple vɔvɔ ade ebe be ya a ale tsi nɛ to kple vɔvɔ adrelia bena ye ŋutɔ Efesotɔ ƒe agbalẽ ta 5 kple vɔvɔ adrelia yeatsɔe aɖo tsitre na eɖokui wòanye ŋutikɔkɔe hame, ŋutikɔkɔe hame, abe aleke Eliya ƒe nɔnɔmea eze kple ŋutikɔkɔe, Mose ƒe nɔnɔmea eze kpakple ŋutikɔkɔea, ebena ɖe Mawu be yeale tsi na wò, yeakɔ ŋutiwò ale gbegbe, ale gbegbe be ɖe ŋusẽ le ne ŋusẽ le Mawu si wòate ŋu ana Eliya naɖi va, Mose naɖi va, ŋusẽ le Mawu si be wòale tsi na wò. Ŋusẽ le si be wòaklɔ dziwò ŋuti, gbɔgbɔwò, luʋɔwò, ametsi bliboa katã ŋuti be anɔ kɔkɔe ye mokaka ɖeke ŋutɔ manɔ nuwò. Haleluya. Eye abe aleke ayilélea ɖeke, ekpɔtsotso aɖeke ŋutɔ menɔ Mosia nu o, Eliya nu o, menɔ Yesu Kristo ŋutɔ nu o la, nɔviwo, mawɔe be yeatsɔ fia nye kpakple be ɖe yeagate ma wɔe le nye hã agbe me. Yeate ma akɔ luʋɔwo ŋuti, wò gbɔgbɔ ŋuti, ale tsi na wò, aklɔ dziwò ŋuti ale gbegbe be ayilélea ɖeke, kpɔtsotso aɖeke maganɔ ŋutiwò le Yesu ƒe ŋkɔme. Ebena be ye ŋutɔ yeatsɔe aɖo tsitre na ye ɖokui wòanye ŋutikɔkɔe hame si ŋuti ɖiƒoƒo aɖeke, ayilélea ɖeke, nu siawo ƒe ɖeke naganɔ, ke boŋ bena wòanɔ kɔkɔe, mokaka ɖeke naganɔ ŋuti o. Ɖe Mawu ate ma wɔe no ŋdi kanye ya, nɔvinye, be ɖe xɔe se be Mawu ate ma wɔe le ŋdi ya ne wo ma hã? Ɛɛ, edɔ ma pɛpɛpɛ wòawɔ na wòe ma. Nu tɔ̃lia, yeƒe amenuveve tsɔtsɔ de míaƒe agbe mea ƒe taɖodzinuwo. Nu ka ta wòtsɔ na eƒe amenuveve tsɔ de na míaƒe agbe me ɖo? Ɛhɛn, mikpɔ ale ke ne eʋu meva vɔ ne nyɔnua alo dɔnɔ ɖea, wova ƒlena ʋu ye wola do ʋu na mea. Ɛhɛn, gama mea, ne lãmea be lãme gblẽ kekeke ya ye hiã ʋua, wodona ʋu na mea, amea trɔ gbɔna gbe ŋdi ya edza trɔ gbɔ agbe loo. Bebe le gbedodɔ be gamea, Mawu dza gbɔ agbe wo ame yi ke le ɖo tom le radioa gbɔ le ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔme. Nenye be Aƒetɔa etsɔ agbe de mewòa, nakpɔ agbe. Gbɔdzɔgbɔdzɔ la dzo le me o. Ɖikeke meganɔ dzime na o. Tsakatsakawo la dzo. Susuwoa yi ke le ŋlɔ be nu, susuwoa la trɔ gbɔ agbe eye anɔ ɖo ŋku nu, aɖo ŋku edzi be Yesu nye nye Aƒetɔ. Ye fi ka ke ne yi o, dzidoƒo kple kakaɖedzi le Aƒetɔ ya dzia akpɔtɔ anɔ dɔ wɔm le lãme na wò, le agbe me na wò le Yesu ƒe ŋkɔme. Mawu netsɔ agbe de mewò la, netsɔ agbe tsɔ de mewò la, Yehowa nedo ʋu na wò le ŋdi kanye ya. Ɖoyi ewo ŋkpɔkpɔ tsã etsi kpɔɔ, ekpɔna nu fitifitia. Ŋdi ya Aƒetɔa ana be ne ŋkudzi la kɔ na wò, nakpɔ katulawoa, nakpɔ dɔyɔlawoa. Mose kpɔe la, Petro kpɔe la, wokpɔe la eye mebe o mele kpɔm fitifiti ya Eliya ŋutɔ ma, Yesu ma awo. Ebe ɖe menye be fi ma gama mea wo katã nye ame, wo katã ŋutsu yewo nye lo ta be o nyemele kpɔ nua nyuie ɖe o, wotsaka awo. Nɔvinye, mato nɔ le ŋdi kanya be ɖe Mawu la na be ŋkuwo dzi la kɔ eye wo hiãwo katã aɖo ŋuti na wo le Yesu ƒe ŋkɔme. Hebritɔ ƒe agbalẽ ta 2 kpekpe 8 ebe ke míakpɔ Yesu, míakpɔ Yesu, míakpɔ Yesu, gake míakpɔ Yesu, ame siwo bɔbɔ ɖe anyi ɣeyiɣi kpui aɖe wu mawudɔlawo la le ku ƒe fukpekpe la me. Wotsɔ ŋutikɔkɔe kple bubu ɖɔ nɛ. Ele nya wotsɔ ŋutikɔkɔe kpakple bubu ɖɔ nɛ be wòaɖɔ ku akpɔ ɖe ame sia ame nu. Le ɖo ŋku asẽkaka kple dzeɖoɖo yi ke nɔ Yesu kpakple Eliya kple Mose domea. Wova ɖo dze kpakpli tsɔ ku ɖe yebe ku ŋuti, eku yi wòdze va ku ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ta, ale wòaɖɔ ku kpɔ be míawo atsɔ ŋutikɔkɔe ado na mí. Hɛn, eku Yesu dze va ku be míate ŋu akpɔ nu nyui dogo tso mea. Ema ƒe dze ɖom Mose kple Eliya wova be yeaɖo kpakpli ɖe tawoe. Yesu aɖɔ ku kpɔ ɖe ame siwo katã ta. Akpe na wò, nɔvinye ŋutsu, nɔvinyɔnu, be Mawu neyra wò. Akpe ame katã, Mawu neyra mi. Gbɔgbɔme be ku yewo yi ke ɖo la kua, Yesu eɖɔ ku ma kpɔ ɖe tawò eye eku mavɔ, eku velia, eku mamlɛtɔ kaklã la tso Mawu gbɔa yehɛ be ku ma. Yesu ɖɔe kpɔ ɖe teƒewò loo. Azɔ wò ya anɔ agbe tsɔe ɖe mavɔmavɔ. Haleluya! Mawu ƒe agbe la nɔ mewò tsɔe ɖe mavɔmavɔ. Eye hafi nàva tso tɔa ayi dziƒodua mea, o Yesu Kristo ƒe ŋusẽ le gegem ɖe lãme na wò le ŋutikanya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔdzɔgbɔdzɔ la tso, ŋku be dɔlélea le tso, eye gbɔdzɔgbɔdzɔ lãmegbegblẽ yiwo katã, ne mezɔ viɖea, mle tsi kɔ nam, ne mezɔ viɖea, etsɔ ema la, fifia ŋusẽ le ge ɖe mewò. Wole do ŋusẽ babui na wò. Wole do atsekpakpa babui na wò. Yesu le do nuka tɔtrɔ babui na wò. Elabena emae nye tɔtrɔtoa ƒe nukunua. Ke Aƒetɔ la tsɔ ŋusẽ ma tsɔ de agbewò me le ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta evea ke o, kpukpui wuienelia, kpukpui wuienea gblɔ be, Azɔ ale si viawo kpɔ ʋu kple ŋutilã ƒe gome la, nenema ke ya hã ekpɔ ekemeawo ƒe gome bena wòato ku me aɖi gbɔ ame si si ku ƒe ŋusẽ le. Nu si ke Mose kple Eliya wova edze yi ɖom wova le kpakple Yesua ɖi be ne Yesua ku la, wòate ŋu atsrɔ̃, wòaɖi gbɔ. Ela ɖi gbɔ la, meka Abosam. Ne enye edze si dzesi woa, edze na woa, yɔe sese ɖe mase. Yesu ne ɖi gbɔ Satana be ŋusẽ le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be Yesu be ku me la, eku ma be dze ɖom wole kpakple Yesua. Azɔ, ame ma yi ke be yeaɖe agbe wò ɖa be matsi hafi akua, Aƒetɔ neɖi gbɔe le ŋdzikanyia. Yesu va be be to be ku me la wòaɖi gbɔ ame si si eku ƒe ŋusẽ la le si ke nye Abosam la, kpukpui wuiatɔ̃. Eye woaɖe ame siwo katã nɔ kluvinyenye me to vɔvɔ̃ na ku me le woƒe agbenɔɣiwo katã me la. Oo, gaɖeɖenya va ɖo. Wo katutsua eva ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míava akpa velia na nusɔsrɔ̃a na mawunya zɔ. Akpa velia ye nye mawunya si ke tso ŋutikɔkɔea me va na yeƒe nuwɔwɔwo katã, yeƒe wɔwɔwo katã, nye amegbetɔ yiwo katã Mawu wɔ, ame kɔkɔeawo, nuvɔ̃wɔlawo, amegbetɔ yiwo katã le anyigba dzi va yi kpɔ, ame yiwo li fifia, ame yiwo katã gava nɔ anyi, mía katã Mawu ƒe nuwɔwɔwo míenye. Gake nane li yi ke gado ado dzesi do mí ye nye nu ka? Nu ke ɖo ado dzesi do wò, anye dzesi anɔ nuwò be àte ŋu axɔ yayra o, ye nye be ne èɖe mɔ ye wofia nu wò, wofia Mawu nya wò. Gale be ame aɖewo lia, womeɖea mɔ be woafia yewo Mawu ƒe nya o, womatsɔ sidzedze le Mawu nya matsɔ na yewo o. Hã. Eye mía katã míenya be xexea me ƒe agbalẽsaƒe vovovowo lia, nɔviwo, mímate ŋu agblɔ be nunya yi le agbalẽ mɔ katã mea, ɖeka pɛ hã mele asi o. Vɔ ame aɖewo li. Eye womenya nua ŋutɔ ɖeke hã le eme hã o lo, vɔ wobunɛ be yewonye kaka glo. Ame mawo ƒe nuwo wɔ nublanui nam ŋutɔ. Medo gbe ɖa be wò ya mànɔ wo dome o. Mebe manɔ ame mawo dome o la, eye elabe míhiã mawunya ƒe sidzedze, míhiã ɖeɖekpɔkpɔ ƒe sidzedze, míhiã sidzedze ku ɖe kɔkɔenyenye ŋuti, dɔyɔyɔ ŋuti, nu sidzedze ku ɖe nutete ŋusẽ yi ke le míaƒe Kristoa si bena ne ele di be nunya ya naɖe vi na yea, ɖe mɔ be woafia ye nu. Abe Aƒetɔ nye ya, ŋka nyemenya naneke o ɖe, nyemenya naneke o, nyemenya naneke ŋutɔ le nunya gbogboawo yiwo li ku ɖe gbɔgbɔmenuwo ŋuti o. Megale dzi la, fiam nu, fiam nu, fiam nu. Nenem me Mawua, woawoe Mawu ƒoa nu ƒo na, woawoe Mawu fiana nu. Míakpɔ Marko ƒe agbalẽ ta asieke kpukpui etɔ̃. Marko ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 3. Egblɔ bena eƒe awuwo trɔ le dzo dam heƒu tititi, eye nunyala ɖeke mele anyigba dzi ate ŋu awɔ woafu alea o. Eye Eliya kple Mose woɖe wo ɖokui fia wo, eye wole nu ƒom kple Yesu, wole nu ƒom kple Yesu. Kpukpui 5. Eye Petro xɔ edzi gblɔ na Yesu bena, "Rabi, enyo na mí bena míanɔ afi sia." Eye mebe ɖe nunyawo katã mele mekpɔ le mía si haɖe o. Vɔ Petro magblɔ be ehã mekpɔ ɖo si dzedzia katã o. Eye Petro hã hiã be woafia nane. Ebe, "Aƒetɔ, enyo be míanɔ teƒe sia." Yesu be, "Ao, ame aɖe gale balia me le teƒe ma. Bali ke ne ɖi tso to ya dzi fifia, ame aɖe ekɔkɔ via tsɔ va nusrɔ̃la 8 kpɔtia gbɔ woado gbe ɖa ɖe ta, gake womete ŋu yɔ dɔ ɖevia o. Menyo be míanu tsi afia o. Míɖo aɖi ayi afi ma be trɔ ame ma ba gbe." Nusrɔ̃la ame asiekewo gakpɔtɔ le balia me gale megbe na mí ɖaa, eye ele be míafia wo nane yi ke womekpɔ nya haɖe o. Eye Kristo menɔ wo gbɔ le ŋuti, menɔ wo gbɔ agbaŋgba ɣemaɣi me o. Etoto na Petro be, ɖe Petro, mele be míwo míadzo tsi to ya dzi o. Míɖo la gbugbɔ yi megbe, agbugbɔ yi ame yiwo le fukpea gbɔ, ale be míatsɔ Mawu ƒe ŋusẽ afia wo, ne ŋusẽ ya yi ke ne ɖɔ kpɔ le to ya dzia, ŋusẽa naka asi wo hã woƒe agbe. Vɔ mínya Petro ɖe mɔ ye wofia nu ya. Medo gbe ɖa be wohã ɖe mɔ woafia wo mawunya le ŋdi ya loo. Ebe mina Petro ma lo, míawɔ agbɔdɔ ame etɔ̃, ɖeka na Petro, ɖeka na Eliya, ɖeka na wò ŋutɔ, kpekpe 9. Elabena menya nu si wòagblɔ o, elabe vɔvɔ̃, ebe elabena wovɔ̃ ŋutɔ. Kpekpe 6, eya lilikpo va do vɔvɔli ɖe wo dzi, eye gbe tso alilikpo la me gblɔ bena, "Ame sia enye vinye si nyemelɔ̃a nu le gbɔ o. Miɖo to eyama. Ame sia nye vinye si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu lena o. Miɖo to eyama." Gamea su be nabia nyabiase ɖe Mose be, "Vinye, ɖo toe la." Bena ɖe míayi ɖe nyagblɔɖila Eliya gbɔ ebe, "Ah, game ma va yi la." Ebe ɖe megahiã be ɖe míava nɔ tsatsam le Mosewo gbɔ abe Mose gblɔ ɖeke na mí, alo míayi nyagblɔɖilawo gbɔ be, "Nyagblɔɖila, gblɔ nya ɖi la, gblɔ nya na gbenye dzi la." Gama me va yi vɔ la, nu ka wòle be míawɔ fifia? Yesue li egbe. Yesue Mawu tsɔ na mí azɔ. Kristo va la, eyae nye Mawu ƒe gbe. Eya ɖeka ko dzi míato ase Mawu ƒe gbe le. Eme le kɔ na woa? Ke egbe ɖi tso dziƒo va be, "Yesu sia ye nye vinye lɔlɔ̃a si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu le. Miɖo to eyama." Nu ame etɔ̃e magatsɔ fia mi le ɖoƒe ya hã. Nu gbãtɔa, nuka míakpɔ? Fofo la ƒe aŋedɔ tso dziƒo va. Evelia, aŋedɔ na amegbetɔwo katã ye. Nutɔ̃lia, nya alo aŋedɔ mamlɛtɔ yi ke Mawu le de na amegbetɔ katã. Míakpɔ nu gbãtɔ, aŋedɔ si ke tso Mawu Fofo la gbɔ na mí amegbetɔwo. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, kpukpui gbãtɔ. Hebritɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ, kpukpui gbãtɔ. Esime Mawu ƒo nu na mía fofowo le blemaŋɔli to nyagblɔɖilawo dzi zi geɖewo le nya ƒomevi geɖewo me la, Eƒo nu kple míawo hã le ŋkeke mamlɛtɔ siawo me le Via me. Eƒo nu ne míawo hã ɖe le ŋkeke mamlɛtɔ siawo me. Ele ƒo ƒom na mí to Via me. Mawu le ƒo nu eme kɔ kitokito tsɔ ku ɖe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti. Ele ƒo nu na mí la tsɔ ku ɖe agbe mavɔ ŋuti. Ele ƒo nu na mí eme le kɔ tsɔ ku ɖe emɔ yi ke dzi míato akpɔ Fofo la gbɔ. Ame aɖeke mava Fofo la gbɔ negbe to dzinye ke o. Nu yiwo katã, nu sia nu yi ke wogblɔa, enye nu aŋedɔ alo Mawu nya tso Mawu gbɔ le vavam na ame sia ame. Ebe azɔa, ele ƒo nu na mí to Via me, ame si ke wòtia, ame si ke wòɖo domenyila na nuwo katã, ame si ke dzi wòto wɔ xexea. Kpekpe Ebe ame si ke nye eƒe ŋutikɔkɔe ƒe keklẽ kple eƒe mawunyenye, ele kpe ya Kristo enye Mawu Fofo la ƒe ŋutikɔkɔe ƒe keklẽ kple eƒe mawunyenye ƒe nɔnɔme, eye wòtsɔa eƒe ŋusẽ ƒe nya léa nuwo katã ɖe asi. Eye esi wòwu míaƒe nu vɔ̃wo ƒe kɔklɔɖa nu vɔ la, ebɔbɔ nɔ anyi ɖe gãnyenye ƒe nuɖusi me le dziƒo. Nu velia yi ke míagasrɔ̃ le teƒe ya enye nu ka ketoketo ye nye mawunya blibo yi ke le va na amegbetɔwo katã. Enya kae le tso Mawu gbɔ le va na mía amegbetɔwo? Enya kae le Mawu si le vavam na eƒe nuwɔwɔwo katã? Eyae wòle be míase aŋedɔ alo enya si ke le tso Mawu gbɔ, enya blibo yi ke le tso Mawu gbɔ le va na mí. Eya tsɔ enya blibo yi ke hiã be míase la tsɔ to Kristo dzi va na mí. Enya mawo katã eto Kristo dzi ava. Medo gbe ɖa be nàxɔ nya ya le ŋdzikanyi ya. Nɔvinye gblɔ nam be, Amen. Axɔ nya le ŋdzikanyi ya la, matsɔ nya atsɔ aƒo asi wò le ŋdi ya o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yohanes ta 12, kpukpui Yohanes ƒe agbalẽ ta 12, kpukpui 48. I have not spoken of myself. Elabena nye la nyemeƒo nu le ɖokuinye sie o. Yesu be ɖe yemeƒo nu tso ye ɖokui sie o. Ebe ke Fofo si ke dɔm ɖa, si ke dɔm la, eya ŋutɔ na nu si magblɔ kple nu si maƒo nu la na miase la nam. Ta enya yi wòava gblɔ na mía metso ye ŋutɔ gbɔ o, meɖe ɖeke le eme o, metsɔ ɖeke kpee o. Enya yi ke Mawu gblɔ nɛ be wòagblɔ na mía amegbetɔwo la, enya ma bliboa, nya bliboa katã Yesu tsɔ va na mí. Nɔviwo, eme le kɔ na mí la, Yesua metsɔ ɖeke kpee o. Yesu meɖe ɖeke le eme o. Ebe ɖe ede se nam be magblɔ nu si ke magblɔ na mi amegbetɔwo. Ŋkeke 50. Eye menya bena eƒe se lae nye agbe mavɔ. Yeƒe se la nye agbe mavɔ. Nɔvinye, ne xɔ Kristo ƒe nya ya, ne xɔ Kristo ƒe nya ya, akpɔ agbe mavɔ loo. Haleluya. Nu ka ke? Yesu gblɔ bena, Eya ŋuti nu siwo ƒe nu meƒona, abe ale si Fofo la gblɔ nam la, nenema meƒoa nui. Nu tɔ̃lia teƒe ya ye nye enya mamlɛtɔ na amegbetɔ katã woase. Nya mamlɛtɔ si amegbetɔ katã ɖo la se. Nya bubu aɖeke megali la gatso enya mamlɛtɔ megbe agava o. Ɖe minya be nenye be ale yi ke wowɔna nuwo le dziɖuɖua me, gbã ame ya la ƒo nuƒo, ame bubu la gaƒo nuƒo. Emegbea azɔa dukplɔla ye va nyi ame yi ke va ƒona nuƒo kpɔtsia ne ya ƒo nuƒo vɔ kɔa, evɔ ye nye amegãe, ne ye nye tatɔa, ye nye dukɔa be tatɔa. Ta ne tatɔa ƒe ƒo nuƒo kɔa, ekpa sɔdza amegã ɖeke, minista ɖeke, sewɔƒomenɔla ɖeke magate ŋu atsi tre be, Ẽ, minɔ te magatsɔ ne tsɔ kpee. Gbeɖe, gbeɖe, mele eme, mete le eme va ge hã o. Ne tatɔa, dua be tatɔ, amegã, prezidã gbe ƒo nu kɔa, ekpa gbe ɖeke megaɖina o. Nɔviwoe, Yesu ɖee, eyae va. Ye nye Aƒetɔa, ne ƒo nu ko la, ekpa. Magate ŋu ayi ava nɔ nya biam se Mose be, Ɛɛ, Mose, ɛɛ, Yesu gblɔ be ɖeke nya ke le asiwò agblɔ? Ao la. Amegã ƒo nu ƒo vɔ la, Yesue nye Fiagã, ŋutikɔ, ŋuti, ŋutifafa ƒe Fia, Aƒetɔ dzi Aƒetɔ, ame si ke xɔ nya tso Fofo la gbɔ tsɔ va na mía eme kɔkɔ na wò azɔa. Nya ɖeke megale Mose si wòagagblɔ na mí azɔ o. Nya aɖeke megale nyagblɔɖila aɖeke si Mose, Eliya si woagagblɔ azɔ o. Nɔvi, ne Kristo ƒo nu le agbewò mea, egbe bubu aɖeke ŋutɔ magate ŋu atsi tre ɖe nuwò o. Satana magate ŋu atsi tre ɖe ŋutiwò o. Gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke ŋutɔ magate ŋu atsi tre ɖe ŋutiwò o. Mebe ɖe, ame yiwo vana tsakana me, tsakana me ɖe, wo dometɔ ɖeke ŋutɔ, ɖeke ŋutɔ magate ŋu ava fia aɖeke o. Fiagã, fiagã, fiagã ƒo nu ƒo vɔ. Tatɔa gblɔ nya vɔ, eye eƒe nya nye nya mamlɛtɔ. Ta nye ya mese Yesu be nya mamlɛtɔa vɔ. Egbe bu yiwo le ɖi ya, nyemagatsɔ tsɔ wɔ dɔ o. Gblɔ na be, Amen. Nya mamlɛtɔ, mamlɛtɔ, mamlɛtɔ. Ne Yesu gblɔ be, Èkpɔ ɖeɖe la, Evɔ egbe bubu aɖeke magate ŋu aɖi agagblɔ nya bubu ɖeke o, ava nɔ do ɖikeke me o. Ao, Yesu be yeɖe wò ko eɖe wò la, gblɔ be mekpɔ ɖeɖe. Ne Yesu gblɔ na nye dzi be wotsɔ wò nu vɔ̃ geɖeawo katã ke wò la, Oo, menye, menye be wotsɔ nye nu vɔ̃wo kem. Wò ame ma yi ke le ɖo tom ɖa le aƒea me le radioa gbɔa, gblɔ be menye, menye be wotsɔ nye nu vɔ̃wo katã kem. Yesu tsɔ wò nu vɔ̃wo katã ke wò la, eƒo nu vɔ. Egbe bubu aɖeke ŋutɔ magate ŋu ado tsakatsaka me o. Eya ta ebe menya be yeƒe sewo la wonye agbe mavɔ. Eya ŋuti nu siwo ƒe nu meƒona la, abe ale si Fofo la gblɔ nam ene la, nenema meƒoa nui. Azɔa, Yohanes tama de kpukpui 63, Yohanes tade kpukpui 63. Ebe gbɔgbɔ la egbɔa agbe. Ŋutilã menyo na naneke o. Nya siwo megblɔna na mi la, gbɔgbɔ kple agbe ye wonye. Kristoe ma alo Kristoe ma? Ebe nya siwo megblɔna na mi la, gbɔgbɔ kple agbe ye wonye. Wonye agbe kple gbɔgbɔ. Yi nenye be agbea ge ɖe mewòa, eku maganɔ lãme na wò. Gbɔdzɔgbɔdzɔ katã la tso le lãme na wò. Enya yi ke Kristo gblɔa, wonye agbe kpakple gbɔgbɔ. Oo, mele xɔ nya mamlɛtɔa tso Kristo gbɔ vɔ. Ta nya mamlɛawo katã, ɖeke ŋutɔ magakpɔ ŋusẽ, agakpɔ ŋusẽ ɖe agbenye dzi gbeɖe o. Elabena, oo, Kristo gbɔe nya mamlɛtɔa le, kpɔtiawo megaɖi ɖe ɖeke o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nutɔ̃lia, nutɔ̃lia, enye ŋutikɔkɔe ƒe nukunu to yeƒe. To Kristoe ke trɔna míaƒe ŋutinya la me. Ne xlẽ Mateo tame wuiadrea, nàkpɔ be ɖevi ma yi ke mee aɖaʋadɔ le dzi aɖaʋadɔa le la, Yesu ɖe dɔa dzo. Ye ame yiwo katã. Le ebalia me nɔ te kpɔ Yesua wòɖi tso tɔtrɔtoa dzi va, etrɔ woƒe ŋutinya, etrɔ woƒe ŋutinya, woƒe lãmegbegblẽa trɔ zu dɔyɔyɔ na wo. Nu yi ke adzɔ ɖe dziwò le ŋdi ya ya, ne do go Yesua, tɔtrɔ. Dziƒofofo la ena mi kakaɖedzi azɔ, na mi kpe ɖe dzi nu be ɖe ye nye yeƒe vi si ke gbɔ nyemelɔ̃a nu le o, yeƒe vi akogo. Ta míaɖo toe. O, magblɔ na wò le dzekanya be ɖe esime ke Yesu ya ɖiɖi va gbɔwòa, atsɔ tɔtrɔ age ɖe agbewò me. Ye ne trɔ yia, nu sia nu yi ke na akasi la zu yayra. Vivitiwo la ɖe ɖa le mɔwo dzi, kekeli aklẽ ɖe mɔwo dzi, ŋusẽ age ɖe wò agbe me. Nu nyuinyuinyi yiwo katã dim nèle la, Kristo ƒe tɔtrɔ ƒe nɔnɔme ya, ele nuawo trɔ ge, ele nuawo trɔ ge, eye alɔ nu nyuiwo katã akɔ ɖe agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ta nutɔlia, ŋutikɔkɔe ƒe nukunu yi ke míekpɔna to Kristo ƒe nɔnɔme ke trɔa me nu gbãtɔa, míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ blibo alo xɔname blibo to Kristoa dzi. Velia, míaƒe dzɔdzɔenyenye yi ke dze Mawu nu to Kristo ɖokuitsɔtsɔ klã me. Eye nutɔlia, ale yi ke wofɔ mí kpakple Kristoa yi ke nye dziɖula, míaƒe akpa gbãtɔ dzi yi ke nye míaƒe ɖeɖe blibo to yeƒe atisoga la me. Galatiatɔ ƒe agbalẽ, ɖeɖe blibo yi ke míekpɔ to Kristo ƒe atisoga la me. Ena mínya be Kristo eɖe mí tso se la ƒe fiƒode me. Matsɔe tsɔ tɔnye la, elabe Kristo eɖem la. Gblɔe, gblɔ be Kristo eɖem tso se la ƒe fiƒode me, eye wozu fiƒode ɖe tanye, elabe woŋlɔe ɖi bena, woƒo fi ɖe ame sia ame si ke wohe ɖe ati ŋuti la. Galatiatɔ ta 3 kpekpe 5. Ati ma yi ke nye ati soga be atia ɖe se to keto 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 na se. Afi ma fiƒodewo katã yiwo la tso Mawu ƒe se la me, Mawu ƒe nya me, tso amegbetɔ me vɔ̃ɖiwo katã gbɔ la tsitre ɖe ŋutiwòa? Yesu ya eva, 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 ye wòtutu fiƒodemɔ katã dzo. Elabena Kristo eya ti soga ŋuti, eye eya si nya mamlɛtɔa le. Le agbenye mea, ye si nya mamlɛtɔa le. Haleluya! Ame aɖeke magate ŋu atsɔ naneke le teƒe ɖeke eyime ke ye Kristo ɖe nya mamlɛtɔa to vɔ. Ebe ɖe. Eyi ke Yesu be xe fea vɔ ame aɖeke ŋutɔ megali be yeagava trɔ naneke o. Gbadayi doe, gbadayi do ame ma. Elabe dziƒo toa gboa do ame ma. Nu ka ke wòagblɔ o, he meganye tɔnyee o, ye ŋutɔ tɔe. Eye nu ati se nu enya baɖabaɖawo la tsi agboa godo ye aya la va lɔ wo dzo. Kpekpe 4. Ebe bena ɖe Abraham ƒe yayra la nava trɔ subɔlawo dzi le Kristo Yesu me, bena míaxɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe nugbedodo la to xɔse me. Mele xɔ nane le ŋdi ya. Mebe mele xɔ yayra le ŋdi kanyi ya. Nu velia yi ke míakpɔ le afi ma, nu velia ye nye míaƒe dzɔdzɔenyenye ƒe dzena, míaƒe dzɔdzɔenyenye ƒe dzena, dzɔdzɔenyenye yi ke ƒe dzena yi ke míaxɔ to Kristo ƒe kaklã ɖe atitsoga la ŋuti me. Nɔvinye, nanewo li yi ke ye ne eyi ɖe agbede gbɔ, etsɔ ʋuwò tsɔ yi agbede gbɔa, Agbedea la tsɔ nu yi ke gblẽa adi adodoea atsɔ ɖɔli gbegblẽtɔa teƒe na wò le ʋua me. Eye vɔ nɛ be ye ŋutɔ yeave ƒle piɛsa la va ɖɔ le ʋua mea, abe mele nu ya ɖeke dzi. Amewo la be le asinye, le asinye. Wona tsɔ nu baɖabaɖabaɖawo tsɔ no, piɛsi gbegblẽwo tsɔ no. Wò ya manya be nu gbegblẽwo tsɔ na ye o. Atsɔe ke tsɔ yi ɖe agbedea gbɔ. Agbedea kpɔe kaka la be kpɔ dzesia, kpɔ afia ɖeke, kpɔ be fia ɖeke wowɔna nua le ya, adodoea ya. Ekpɔea, mato nu dzi abe ɖe Yesu la tsɔ nu adodoea na wò lo. Atsɔ adodoea tsɔ na wò. Elabe mía ŋutɔ míaƒe dzɔdzɔenyenye ma yiwo mídzina be míaxɔ to míaƒe agbagbadzedzewo me, to kɔnyinyiwo me, to tsɔtsidɔwɔwɔwo me ɖe, emɔ katã wonye dzɔdzɔenyenye dzodzro ƒuƒlu adodoea Yesu gbɔ ye wòle. Ame yi nana ame adodoea ŋkɔtɔ Yesu vɛ gbɔ, vɛ gbɔ, vɛ gbɔ, vɛ gbɔ be Yesu, ewòe nye dzɔdzɔetɔa, eku ɖe teƒenye. Yesu nam dzɔdzɔenyenyea. Kristo la gblɔ be, Ɛ̃, va ne matsɔ adodoea na wò. Tso dziƒo atsɔ adodoea na wò. Eye adodoea le dɔ wɔ ge le edziwò me, luʋɔwò me, gbɔgbɔwò me. Ne eva ɖo dziƒo gbɔa nua, ye wogblɔ be ame dzɔdzɔewo koe le eteƒe ya na be to be amenuveve mea, mele dzɔdzɔe. Ne eʋu dziwò ɖekea, wòle akpɔe be ya dzɔdzɔenyenye le dzime na wò. Haleluya! Kristo ƒe dzɔdzɔenyenye la su asiwò. Míaƒe dzɔdzɔenyenye si ke adze Mawu ŋu to yeƒe eɖokui ale yi woklãe ɖe atitsoga ŋuti me. Romatɔ ƒe agbalẽ ta ade, kpukpui ame ade, ebe si ke mienyae bena woklã míaƒe ame xoxo la ɖe ati ŋuti kpakplii, bena woaɖe nu vɔ̃ ŋutilã la ɖa, bena míagasubɔ nu vɔ̃ akpɔ o. Kpukpui wuienyilia gblɔ na mí bena, kpukpui wuienyia, esi woxɔ mí tso nu vɔ̃ si hewɔ ablɔɖeviwoe la, wotsɔ mí wɔ dzɔdzɔenyenye, wotsɔ mí tsɔ wɔ dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwoe, wotsɔ mí wɔ dzɔdzɔenyenye ƒe kluviwoe. Dzɔdzɔenyenye ma yi ke tso Kristo gbɔ va eye age ɖe dziwò me. Oo, dzi le dzɔm be dziƒo la anye yiƒe mamlɛwoa. Kpukpui blaeve-vɔ-evelia gblɔ be, Azɔ esi woxɔ mí tso nu vɔ̃ si hewɔ ablɔɖeviwoe, eye gake wowɔ mí Mawu ƒe kluviwoe la, míekpɔ míaƒe kutsetse hena kɔkɔenyenye, menye gota ƒe kɔkɔenyenye o loo, menye yi ke mía ŋutɔ míele agbagba dzem, agbagba dzem be míanɔ, ao, eyae nye si ke dziƒo wɔna tsɔ dena ame ƒe agbe me. Kristo ye wɔnɛ le ame ƒe agbe me, eye age ɖe dziwò me, eye adodoea nàxɔ tso Kristo gbɔ le ŋdikanye ya. Ebe eƒe nuwuwua ye nye nuka? Agbe mavɔ. Nɔviwo, agbe mavɔ la, hey, agbe mavɔ! Mawu ƒe agbe mavɔ ya ege ɖe mo le ŋdi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nutɔ̃lia, nutɔ̃lia teƒe ya ye nye Tsitretsitsi yi ke la kplɔ mí ɖo abe dziɖulawo ene. Kristo ku, woɖii, efɔ ŋkeke etɔ̃a gbe. Egbea, nu sia nu yi ke ku le mo hã le fɔfɔ ge, agbɔ agbe, agbɔ agbe, agbɔ agbe, eye ẽ, dzidzɔ, aseyetsotso age ɖe mewò, ye agbegbɔgbɔ yeye atrɔ ge ɖe mewò le Kristo Yesu me. Nɔvi, medo gbe ɖa be ŋdi ya agbegbɔgbɔ yeye netrɔ gbɔ va nɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kolosetɔ ƒe agbalẽ ta etɔ̃, kpukpui gbãtɔ. Kolosetɔ ƒe agbalẽ ta etɔ̃, kpukpui gbãtɔ. Ebe. Ekema ne wofɔ mia kple Kristo ɖe tsitre la, ekema midzi nu siwo le dziƒo, afi si Kristo bɔbɔ nɔ anyi ɖo le Mawu ƒe nuɖusi me. Kpukpui evelia, ebena mitsɔ miaƒe tamesusuwo ɖo dziƒonuwo ŋu, eye menye anyigbadzinuwo ŋu o. Kpukpui etɔ̃lia, elabena mieku, ekpea fɔbubuwo yiwo katã. gbã le miaƒe dzi me ye na be miku la, ebe miku agbe vlo, agbe baɖabaɖa yiwo katã mienɔ tsã, yiwo na mieku ye mietra mɔ dzo le Mawu gbɔ zɔna le ŋutilã mea, ebe nuwo katã woku. I said all that is dead Numɔ now. katã woku la, And your life ebe eye is hid agbewoa with wotsɔe Christ ɣla in God. ɖe Mawu Your me life le Kristo me. is hid Agbewoa with Christ wotsɔe ɣla in ɖe God. Kristo me le Mawu me. Your life, Agbewoa my life, agbenyea is hid wobe tsɔ miaƒe agbe kple With Kristo Christ tɔ la tsɔ ɣla in God. ɖe Mawu me. Maybe you've heard me say this before. Ɖewohĩ megblɔ ne se Look kpɔ at the letter that kpɔ we put in lɛta a yiwo small tsɔ dona envelope. agbalẽ kotoku me la And we put ye that envelope in a bigger wogatsɔtsɔ na agbalẽ envelope. kotoku ma tsɔ dona And we gãtɔ seal me it ye mi tre nɛ before anyone can hafi get ame aɖe that naxlẽ letter. lɛta ma. He has to open Ele be the wòavuvu big agbalẽ envelope, kotoku tear gãtɔa the envelope first, gbã. and then he has not even Mekpɔ got vɔ o to lo. the letter, and then he Agbalẽ tears the kotoku smaller velia envelope yi ke nye and vitɔa tears ele be the wòagavuvu smaller ye hã envelope, and then hafi we'll get to the wòage letter. ɖe You lɛta gbɔ. are Awo that vinye wo ɖe letter. ye nyi lɛta ma la And then eye letter, lɛta ma you ewoa are wo ŋutɔa Christ. wotsɔ wò ɣla ɖe Kristo me And Christ, eye Kristo hã the letter wotsɔe inside which you ewoa ne le inside, Kristo me azɔ hid wotsɔ tsɔ in wo the ɣla Almighty ɖe God. Mawu ŋusẽkatãtɔ la If anybody me. is going to Tana get ame aɖe you, dzi be you have yeawɔ to nane get to kpakple God woa first. eɖo la And then kpe you nya have to kple get Mawu to Christ ne te ɖu before Mawua they dzi can vɔa get to you. ne woakpe Kristo won't dzi even ne te try. kpe Kristoa They dzia cannot. ta wotɔ nya be yewomamee Tear kpɔ God apart mate ma amee kpɔ to ate get ma to you. vuvu They can Mawua tear Christ apart ate ma vuvu to get Yesua to you. ooo woɖa dze Was mava me o la Christ agbewɔ la wotsɔ in ɣla ɖe God. Kristo me wogatsɔ ɣla ɖe You Mawu me missed your amen. gblɔna be amen. And then in verse 4, Kpekpe in verse nelia, 4, kpekpe nelia gblɔ bena, when ke Christ, who ne is our Kristo si life, ke nye míaƒe agbe la shall appear. ato It's la about to come. It's ekpea coming. You ele mɔ dzi hear gbɔna the trumpet ase sound, kpea ƒe and the ɖiɖi dead in Christ ye ame shall kukuwo le rise. Kristo me la And we fɔ which are alive eye míame will be siwo le caught agbe la together, caught up woatrɔ míaƒe together nɔnɔme with akɔkɔ mí them. It says aɖakpewo le Christ, yame who is our ebe life, Kristo when si ke nye míaƒe agbe he la shall appear, ne kema ne ato la then shall ye míawo hã míato also kpakpli appear le with ŋutikɔkɔe him in me glory. Míado kpakpli le ŋutikɔkɔe me mele kpɔ ŋutikɔkɔe me ke anɔ dziwò ɖaa I see anɔ what keklẽm splendor will be anɔ in your dzo sim life. miamiamiamiamia gbe ma I gbe can see that face. o mele I can kpɔe la see that person. mele kpɔ wɔ ame ma I la can see mele kpɔe mele kpɔe la resurrection power of the Mawu Lord ƒe that will raise you tsitretsitsi up, that will lift you afɔ wò up. gbe ma gbe And then you say, bye ato wò bye ɖe to the dzi world. eye nàto ne xexea me be Heaven you baba yi enter. nàge ɖe dziƒodzua me Where are you? fi ka wɔ ame ma ɖe Raising up the hand is not enough. Where kɔ are you? asia yi dzi nyuie ɖe makpɔ le hadzia gbɔ la That's good. enyo Where are ŋutɔ you now? enyo ŋutɔ fi ka wò ɖe fi ka wò ɖe Rise up tso and tell the Lord, naƒo O ƒo na aƒetɔ Lord, la be gblɔ be aƒetɔ God of resurrection, ewoe ke nye Mawu yi ke God gbɔ agbe of nukukua transfiguration, ewoe nye mɔ ke the trɔna God ame ƒe of nɔnɔme transformation, wònye the Mawu yi ke God tsɔna of nu nyuiwo dena ame ƒe agbe me transfuses heaven into my tsɔ dziƒo be nu nyuiwo tsɔ personality. de menye I believe takpedada nɛ everything be Mawu mele da akpe na wò mele da Christ akpe na has wò said. He died for me. He was buried. He rose again for me. And now, Be as I Kristo ku ɖe tanye. connect with him and believe him, Egafɔ ɖe tsitretsɔ ame I kukuwo dome. have his mexɔ ya ma dzi se He quickens me. Yesu He makes akpe na me wò alive. elabe wòe le gbɔm My agbe body receives nutsi la nye ne xɔ agbe My spirit tɔgbedodoɖa receives tɔgbedodoɖa deliverance. megamia nu da ɖi o megamia nu da ɖi o megamia nu da ɖe radioa gbɔ o yi gbedodoɖa dzi hã nɔ ƒo nu ƒo nya yi gblɔm wole hã nɔ gblɔe be Yesu Remain in your life. ewoe Abide gena in ɖe your ame ƒe life. agbe me And you'll eye never wòe be nana the me agbe same Yesu again. ale mele ya ɖe nye maganɔ nenema o le Yesu ƒe ŋkɔme nye maganɔ nenema le Yesu ƒe ŋkɔme amen. Are you still there? Ele gbɔnye gblɔ be amen. Raise up that hand to Kɔ alɔ Mawu ɖe dziƒo gbɔ. Goodness coming from Dzɔgbe nyui heaven atso unto dziƒo la va na wò. Glory coming from Ŋutikɔkɔe la ɖi tso heaven dziƒo unto you. la va na wò le ŋdi ya. Abundant Mawu ƒe agbɔsɔsɔ inexhaustible grace Yi ke mavɔ gbeɖegbeɖe oa, aɖi tso dziƒo la va na wò. Dzidzɔ aɖi tso dziƒo ava na wò. Nukunu aɖi ɖi tso dziƒo ava na wò le ŋdekanye ya. Agbe yeye yi ke me ŋusẽ le, yi ke me nutete le, yi ke naneke ŋutɔ, ŋusẽ ɖeke ŋutɔ mate ŋu agblẽ wò la, ele ɖi tso dziƒo le ge ɖe mewò loo. Egbea ele nye tɔtrɔ ƒe ŋkeke le agbewo me. Nu yiwo katã ƒe avi nèfa tsã fa tsã, magafa vi o. Màganye kluvi ɖe naneke le xexea me azɔ o. Èvo. Esrɔ̃nyɔnua vo. Srɔ̃ŋutsua vo. Viwòwo katã wovo. Dzilawo vo. Eye ƒometɔwo vo. Vɔvɔ̃ ɖeke ŋutɔ, dzɔgbevɔ̃e ɖeke magadzɔ ɖe dziwò o. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ sesẽ ma mea, míeda akpe na wò ɖe ɖeɖefia yi ke míexɔ tso Kristo ƒe nɔnɔmetɔtrɔ ya me, eye nèɖe fia mí be ŋusẽ do go tso ɖeke be tɔtrɔa me, eye tɔtrɔa le ge ɖe amewo katã ƒe agbe me. Medo gbe ɖa le ŋdi ya be dziƒo, abe ale yi ke dziƒoa be etɔtrɔ ɖi tso dziƒo va. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be gbugbɔwɔ yeye o, nyɔnyɔ o, neɖiɖi kɔ ɖe ame sia ame ƒe agbe dzi, ame sia ame nexɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa be gbɔdzɔgbɔdzɔ yiwo nɔ mía me tsã neɖe dzo. Agbe ƒluƒlu yiwo míenɔna tsã neɖe dzo. Medo gbe ɖa be tsɔtsɔke Mawu me tɔ, dzɔdzɔenyenye Mawu me tɔ, ŋusẽ Mawu me tɔ, dzidzɔ Mawu me tɔ, o aseyetsotso dzidzeme nyuitɔa neɖiɖi tso dziƒo kɔ ɖe mía dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Agbe, agbe, agbe ƒe agbɔsɔsɔ, agbe, agbe la, agbe yi ke Aƒetɔ míanɔ kaka la kplɔ mí ɖe agbe mavɔ dziƒotɔ la mea. Aƒetɔ, me sia ame nexɔe dzi kanyia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tso egbea dzia, tɔtrɔ ƒe dzesia, nɔnɔmetɔtrɔ ƒe dzesia nenɔ ame sia ame ŋuti tsɔ yi ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míatrɔ zu ŋutsu yeyewo, nyɔnu yeyewo, míatrɔ ɖekadze yeyewo, tugbedze yeyewo, nuwɔwɔ yeyewo. Medo gbe ɖa bena nɔnɔme yeyea nekplɔ mí ɖo yi afi sia afi ɖaa yi ke míayi. Fi yi nègbɔdzɔ lea, ètrɔ zu kalẽtɔ. Fi yi ke ènye ame beli lea, ètrɔ zu ŋusẽtɔ. Fi yi ke ènye numanyala lea, ètrɔ zu ɖeɖefiaxɔla. Medo gbe ɖa, Aƒetɔ, be yeayra wò ne dzi ɖe dzi le ame sia ame ƒe agbe me tso egbea dzia. O, trɔ amewo ƒe nɔnɔme, trɔ amewo ƒe nɔnɔme, nàkpɔtɔ tsɔ ŋusẽ ya anɔ dzi, dzidzɔ kple amisisi anɔ dzi anɔ kplɔ mí tsɔ yi ɖaa. Akpe na wò be Aƒetɔ nèwɔe na mí vɔ. Yesu ƒe ŋkɔa dzi ye mebia yawo katã le. Gblɔ nam ɖaa be, Amen. Mawu yra wò kwasiɖa eme nenyo na wò loo. Amen.